Әй, қатшы! Мен келетте ойламадың ба? Сен менің сұртымнан аңдайтын болғансың ба? Әлде саған бір фото бейне жазбаға тапсырыс беріп пе еді? Жаныңның барында айтқа не? Қандай фото, мен сізді түсінбедім? Әй, сен кімді ақыма қылып тұрсың? Көрсетем саған. Іскерлік кездесуінің сұртынан түсіретін сен кімсің? А? Әлем екеумізді ажырастырғын келіп жүр ме? Осы мен екінші рет ескерттім. Бұдан былай кешірім болмайды. Менің екінім бар, қойыңызшы! Әлемді менен тартып алғын келіп жүр ме? А? Ұмтансың, ұятсыз! Жұмыстан шығарыстан! Абыройымды көп күнгелді қой, е? Қойыңызшы! Не болып жатыр? Жүрсеттем саға! Араласпаңыз! Өзім шешем. Сара, бірақ бұл не болған білмедім, келе саға қол көтерді. Жұмыс уақытында не істеп жатсыз? Мен қызметкеріммен қол көтеретіндей қандай қақыңыз бар? Бассыздықты тоқтатыңыз. Сара, көзіме көрінбей жоғалшы. Көрсетем саған, ерген. Аида! Аида! Не істеп жүрсің мұнда? Жеке шаруаларыммен келген. Мына бетсіз хатшысымақты орнына қоймасам, отбасымның шырқын бұзбақшы. Сара ханым, Лауранды дереу жұмыстан шығаруды талап етем. Әлем, не мына хатшы сымақ қалады, не мені таңдайсың. Аида! Бер мені! Әлем! Аида! Бер мені! Аида! Бер деніңіз! Бәр, бұл жерде шеше! Әлем! Жүр! Бер дедім, Сара. Тұсын.